Bobagran Joratugin Shawitango, Jerok Bir Manokraja Sugia Punishamo, Diplomatani Shankarano, Shamotani Pusani Bagi, Abahakino Akron Yasaga Shabuno, Gurun Diva Shamsa Tanga Jerok Bir Manokraja Sugia, Abahino Komita Shamotangi, Busawitangayo. Abahakino, Lightning 29 May 2022, Ashalo, by Laharpa Dimon Party Way, Tizamani, Mongol Soda Kamini, Eba Morapari Hezamarani, Sojan Deborma, Mongol Koroksha. Tinibini nukungo belai no birman kerajaan tahun ini hingga nukungo korsupan ajinai kiri nukungo bihingbo tongo busabo tongo fiaba ajumuni lama kebo nukoye ko tabu pano nukungo belai no bigra nogni boro robo teko buni boro dok rang ajimungo kebo yapri shoi manyako belai no birman kerajaan mokol mukti yolaye pusa bihir tabu sokoso nangui tongo hine otomatu membuskango sawi tongka Abahaki nombroni birmani samo tangi besaika simna YTM Block Committee rok te subasu sanka te jemal masuk subasubo iwi pelangka. Belakena hambai chini media person no tini borong ni jora sengno rimani bagai seng tabuk paisok pajak Bharat Chaudhary BC kelai uchin mo simna constituency na andaro Bharat Chaudhary BC kami ni mungkai Mongol Sodar kami Belakai khadumani pok belakai baka khamlai mani pok ga haise khanai sonibaro chini dara sosen deborma chungno yakar klangkha osangchana yakar klangkha bo accident ngai thuyu hini to salai tonglayo haipano chung tabu phano wansulai tongo bo ki accident na accident ma pore mungsase dengkha chung bo kamka chaime ko hospital bini langma chokha ngai tak postmortem rok ni report rok sokpaya ko sung tini oro YTF ningai chini oro BC ni president chini YTF BC ni president chungno sarka dara chini kami omtemti ngai tongkha dara sasen ni langma cholangkha ngai chung kisisa o khadumani bagai chung hamjangma bagai chini dara sasen no chung tini bono bini nukungo phaleka bin nukungo phai chung borno chikon saya chubachu yafar klangna phayo chini simna all simna YTF ningai chung phaleka bubagrani dagi mumbai bubagrani hamjangma pirna hinoi chini simna am sayo chung tini phale jawo engkai chung tipra sarok ni birman to kagyakho haipano kagnai hinai chung bubagrani yaktino bubagrani ashirwad baino te chini jot to tipra mothani hamjangma bai thanjani phanbai no jongo birman rok kaglai hinai jongo dukho kosto rong theke mukti manana hinai jong khakhayo amoni bagai jong sikla rok jong YTF rok palkai thanjakai onukungno bahai kai chubasuri man hinai jong tini naina hin phaleka iko oro cherai khorong ni tongo boro pori tongjawo bini baba kosto khai kamla rok khai aing kosto khai rozgar khai rok bongno pori tongjaman takbin baba bukri kha amon bagai chung wansuk lainai chung YTF rok tei TTADC hapang theke bahai kai borno kaham ka porri lai klangman chung aborok wansuk lainai engkai oro thuinai ni bihik botongo busarok tongo tei thuinai ni bota botongo tabuk bini kepala joto sengchar o sengchar ni o family ni bajar ekdom hilik ma engjak engkai chung bonainai odarani o hilikma pojano bahai kai chung teke je halangri deman chung joto YTF rok mili chung abo banai lenai engkai tei o kami amchani joto lukorok no bo ani hamjama yafare ang kaisa request khai klangna muchungo onukungno borok bo joto no pal khai tei du lainang thu nijini nok ni kami ni amchani borok hinai chinki prasa hinai engkai ang chikon sa tabuk o chini YTF ni chung kisa kapan thum laijawi tubi famani chini subasu obo ang yafari namu sungo bini nukung de borong bai nang obo kisisa chini kajana ang sana makai an bagai kep kere an gu sarang nam gu porina ne an ta sim tanang ja an buta khorok ja tong an buta bang hanyo kerja buta hanya nane an cinta nang ni tau tong buta bu an joto takut bu no ano subanan bagang ngai tabu suga saya tahu buku nayo ni himpa nombor naik maya jatuh nani jihan yang kiri
Ani pore rina kunu ବ୍ୟବস্থা করে ang tam ka pore na ne sarang nong thane abo nayo ang kunu suga daya ani kunu bukure mong sabanan bobisya to kunu phanang phalai bo pore rina করে jaga kaisa phalai bo pore rina করে ani jaga bukure mal mata bukure ang tam ka pore rina ne an butane ba taino baje khorok chano mal mata phalai nani hinbo bobo ahano করে an tako buhuk song ba taino করে bo ke ba no nami ang joton thane nang chuba chu san ang kheto bota sing tahufram tongthani takhunoi ani yak se yak komni an khipalangkha ang tabu sajung tongda sewa ani সম্পদ ফালিবা কোনো খাইনানি মতয়া তে আনি বুফায়নি বুসারাव মাংনি তংলা যাও আনি তংগো কোথাম মানে তংগো কোनै মাইবो অসংতানো আনো উচ্চাং থানাय সনিমানি ছালব याकारि लांथागा गब बिसत आं अचिराय रनो बाहायते नाय मानाय आनि चाना टेन नंनानिसे अबाब गिदिर लायजाक amna bubagra no ang kesal mongklayo bubagra buma hede naharna musung bo ana naharong ani obogoti jaga kiplan thanga ang tabu tuya jana bo ani tabu bai ya isi bai ang tahi musai mali asai mali ang ahino klai to a jaro sano khibi klaka ang boti goti khai ang on jibono pa khai ni ani busa putero joton hal sal san mama mungsa goti ano khai mani ya phar da thong ne jong srong lang ta khu bu srong lang koi jaw